Horas madihita saluhutna. Persejaran menugut hari Sabat 10 Juni 2022. Dang tagamun humordit ahu. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tuluat fen sian buku rapor debata ditiki torang ari na sinurat ni Naposona Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 10 ayat 2. Tong dohubahet Jehovah tujuloku ay molo disiamukku ibana dang tagamon humordit ahu. Marhiti aka perkaron na mekmet tabiata di topa di bagasan hasomalan na marintegritas. Situhun na dangadong ahape na pamekmetu laho siulahonoton gano pabahenan di paretokon manang pe di paretokon songon sada na sitong manang pe gabi sada na sala. Holan marhite mangulahon akka prinsip di bagasan perkaro na mekmet dia pe di bagasan ngulu si ganupari hita diuji jala parangetta di topa. Di bagasan marpiga-piga tiki nguluta diuji marhitei hita madapot huaso lahu mangadopi ujian na ubalga jala uporlu na ikot ta adopi jala di paboa iya hita mangisi parhudul na uporlu. Pikiran iko di pasomal marhiti ujian si ganupari asa gabi haposan lahu makilala tuntutan ng kewajiban lahu mabayan na sitong di gijang sudung ni roha dohot hasonangan. Pikiran naong di pasomal-somal songoni dang be humordit di tonga-tonga ni nasitong dohot nasala. Songon bulu na humutur di obusa logo alay nang pero masalah dia dopan nasida pitor maboto prinsip dia si pakkeon na. Jala sopola marpikir nasida mamilit nasitong jala dang pola liling mapersoalon masalahi. Nasida haposan ala nasida nung apa somal-somal ho diri nasida sa diri asa haposan mangulahon hasitongan. Marhiti haposan di akan omotik gabi dapotan huaso jala nasida gabi mura jala haposan di akan naubalga. Timonis jilid 3 halaman 22. Molo ngoluta di goki marhite angur ni habadiaon molo hita pasangapotuhan marhite pamikirion na dinggat tu halak jala parniulan na dinggan laho mamasu-masu halak na asing dang gabi masalah iya hita mian di sopo-sopo manang di istana. Haadongan dangadong pertalian na tu parnialaman ni Toddi. Testimonis jili 5 halaman 420. Guar bulod di tonga-tonga ni manusia gabi songon rokoman na bulon na digurito di atas nirihit alay parange na somarlidang na ikon martahan hot sa liling-liling na. Testimonis jili 5 halaman 570 siya. Songonima sahat ni persejarah dihita manugoton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita di hari Sabat na ulion. Horas jalagabi sian hami parhubas ni dalihan na tuluat fen mauliate.